есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Сабду, сан лаб Картогли Шьақьыр Арушьан-иԥа Арасаӡыхь ақыҭа дынхон. Дарасалиаа драҳәшьаԥан. Усҟантәи аамҭала ҵара хәыҷыкгьы иман, ақыҭсовет аусҳәарҭаҿы аус иуан. Убрантәи арра дыргеит. Актәи адунеи зегьтәи аибашьра иалагахьан даныргоз. Аџьынџьтәылатәи аибашьра нас ауп ианалага. Дҭаацәаран, хҩык ахшара иман, ҩыџьа аԥацәеи ԥҳаки, иԥҳа сан лакәын. Арратә архив аҿын, асаит аҿын исыԥшааит, убра иӡбахә ануп, 1911 шықәса рзы диит, 1940 шықәса рзы аибашьра дыргеит, 1942 шықәса рзы, сентиабр 10 рзын, хабарда дыбжьаӡит ҳәа абас анын. Уахьынтәи иԥсӡы зҳәоз ашәҟәы ааит. Уаҳа иахьа ушьҭа 80 шықәса ҵуеит, иӡбахә зҳәо ихабар џьаргьы иҳаздырӡом. Сан абри даара лгәы иалан, абри шылгәырҩоз лынарцәымҩа дықәлеит. Иара иҭынханы илымаз абри исахьа заҵәык акәын. Есымша маи 10, аиааира амш аҽны абри афотографиа ҭыганы астол иқәлыргылон. Нас ус лҳәон, дқәыԥсычҳауан, ус лҳәон: «Рыцҳа, саб рыцҳа, алеи аҳәеи урымфакәа анышә ушамоу здыруандаз, уаҳа исҭахыз», лҳәон рыцҳа. Абас лҳәон лара, есымша хьаас илыман абри. Сан хышықәса лхыҵуан аибашьра даныргоз, хышықәса лхыҵуан. Убри, лҳәеит, данцоз, лҳәеит, убри амш сгәалашәоит, лҳәеит, убри, лҳәеит, сышьҭыхны, сгәыдкыланы адгьылаҿ сиргылеит, лҳәеит, убри ихаҿсахьа, убри убысҟан, убри схаҿы инхеит, исгәалашәоит ҳәа, абри есымша илҳәон. Егьи иара ҩыџьа аԥацәа иман, иԥацәа, аҷкәын аиҵбы Иура ихьӡын, уи рыцҳа иаб илахьынҵа илахьынҵахеит убригьы. 1992-тәи ашықәсаан аԥсуа-қырҭуа еибашьраан дытҟәаны дырган, хабарда дыбжьаӡит, убригь иахьа ианышә напахьоу ҳаздырӡом, џьаргьы иӡбахә ыҟаӡам, иаб илахьынҵа абри иара илахьынҵахеит, убригь сан даара лгәы иалан, саб илахьынҵа сашьа еиҵбы ишԥеилахьынҵахеи ҳәа абас лҳәон шала есымша рыцҳа. Абри ифотографиоуп, абри дыздыруаз ԥҳәыск машәыршәагә ҳаибадырит лареи сареи, ус салҳәеит, бабдуи сареи аус еицаауан, лҳәеит, дамҷыԥҳан, лара драсаӡыхьтәын, Тҟәарчал дынхон. Нас ус лҳәеит, абри ацәалашәара соуит сара, лҳәеит, Шьақьыр имоҭа шбакәыз, лҳәеит. Абри иара аибашьра дыргаанӡа иареи сареи аус еицаҳуан, лҳәеит. Даара дуаҩы ԥшӡан, лҳәеит, дуаҩы еиҿкаан, лҳәеит, дуаҩы ламысын, лҳәеит. Убри аҵәҟьа исалҳәеит, сабду дзакәыз дихаанын лара. Абри сара сықәрахь снеиуа саналага, абри даараӡа сгәы иҭыхоит уамак ала. Иӡбахә џьара исаҳар сҭахуп. Аха сыздырам, исаҳарашәагьы убыс ацәалашәара сымоуп. Санду ибзиан сынхаануп, санду исалҳәеит, иара, лҳәеит, арра дыргаӡомызт усҟан, аброн ҳәа иаан, аброн иман, аха, лҳәеит, иара хатә гәаԥхарала дцеит ҳәа салҳәахьан санду. Аусҳәарҭаҿы аус иуан, ақыҭа аусҳәарҭаҿы Арасаӡыхь аус иуан, убри азын аҵарагьы иман, усҟан аҵара змаз маҷын, убри азын аброн иман ҳәа убыс салҳәеит санду. Маи 10 сара сзын ихьаауп, избанзар абри са сан убри амш аҽны акәын ипатреҭ анцәырылгоз, икыдҵаны илымаӡамызт, убри аҽны ицәырганы астол иқәлыргылон рыцҳа. Нас агәылацәагьы ирдыруан, егьиуан, убри аҽны дылгәалалыршәон, егьиуан, егьи абжьарак лхьаала илхьаан, убри аҽны сара сзын маи 10 сабду дсыздырӡомызт, аха дхьаазгон. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.